Oh, yang tumpah itu loh, kemana-mana itu loh. Putar apinya. Astagfirullah. Wih, besarnya apinya. Loh, dia nggak bisa jalan, ke boy? Di ring apinya nggak jalan ke sini, di. Seputar apinya, di. Apinya putar ke sini, nah. Astagfirullah. Minyaknya itu nggak ribut. Iya, minyak di bawah situ kayaknya, boy. Di kesana kita tadi. Itu lah yang ada buih nah. Minyak itu yang terbakar. Itu yang tadi sudah. Bocor ini sudah bocor di bawah. Bola apa tak ada? Bocor di bawah aja. Tak tahu keluar. Ya Allah. Balik papan ini. Pipanya ini. Kesiannya orangnya tidak ada. Astagfirullah. Coba kita ke sana dekat-dekat sana. Tanker. Lautan api. Ya Allah. Astagfirullah. Ini pipa bawahnya nih. Nanti meledak. Meledak kita. Kalau mau sekalian aja di kapal batu bara sana kita tembak nah bantuin orang. Jangan dulu sini aja dulu. Pak, ada sini coba. Pipa di bawah sini boy. Di sana kita jangan di sini boleh. Situ lah, di situ belakang sedikit lah. Pipa di sini jangan pipa ini. Ya Allah. Tapi kenapa asapnya di sebelah sana? Kayak ada mata Enggak, coba bisa kita matikan aja eko sampai situ, matikan aja. Oh, ini pemadam nah. itu jaga kapal sendiri dia itu. Pipa Pertamina bocor. Hilang jadi tadi. Pipa Pertamina. Astagfirullah. Lain kapal yang terbakar, pipa Pertamina bocor. Ketua ke sana. Astagfirullah. Ayo ke sana, sudah kita ke sana. Sama tahu orang kapalnya loncatan kasihan. Kapal yang
kakek. Enggak, tadi ada pindah lari situ nah. Masa? Iya. Kebetulan dok. Ya. Angkatan laut. Mana? Itu ngapain di Bang? Kayak di sana coba ke sini sama kapal sama. Enggak, Mas. Iya. Astagfirullah. Ini kapal ini kena di sini. Kita hati-hati di sini. Bawahnya ini api. Coba lihat tadi kapal nelayan. Mana mungkin di situ kena api. Aku bawa deh ini kalau kamu tahu di pipa ini. Halo Pak, ever anu juga anu terbakar semua Pak. Ji, jauh-jauh sana tadi. Kapalnya terbakar. Yang mau nanti ini sedang kita bawaan. Takut Itu dia, kapalnya terbakar. Astagfirullah. Iya. Terbakar ya, takut dok. Ayo sudah yuk. Wih, api semua Bang. Ada selamat kayak ini Pak. Iya, ever juga. Iya, iya, iya. Mana orangnya ini? Nggak ada di depan sana, kak kasihan lari kak. Astaga. Jauh-jauh kita jelas tadi di bawah situ kamu udah lihat kah? Merah, Ji. Api di bawahnya itu, ma ilah Allah. Di depan Semayang, Pur. Astagfirullah. Ini kan kebalut deh. Ya, pipa di situ, Ji. Di sini pipa, Ji. Ya pipa pulang. Kalau tahu ini nanti. Ini pipa dah. Jangan jam kiri lah. Ya, pipa di sini. Enggak kita itu lah sampai atas. Oh, di sana induknya nah. Astagfirullah. Jadi dah. Itu pakai itu sudah ada sekarang luas dah. Iya, itu masih tahu itu. Kalau udah jalan, kau yang jalan, astaga. Enggak, atret-atret apa kah? Tidak bisa dia apa enggak? Naikkan jam. Astagfirullah, balik papan. Wih, ngerinya apinya itu, boy. Astaga. Bagaimana kalau minyak di bawah? Ini juga tanaman jadi lagi. Kemana-mana begitu. Apa dong ledak aja. Kamu udah lihat yang tadi api solar itu? Merah? Iya, ada. Ada kata laut. Mana, boy? Bisa di atas. Di sini, di atas lah. Di atas aja. Ya Allah. Suruh aja loncat ya, Bay. Loncat, Bay. Loncat. Di sana siapa? Mana yang evakuasi nih? Mana, Bay? Loncat nanti. Mana sih? Mana sih? Mana sih? Itu lah di atas sanjungan. Mana? Itu lah di atas sanjungan. Ya Allah. Itu ada loh. Berapa? 24. Itu lah di atas sanjungan. Balik sini, balik sini. Oh iya, itu lah boy. Dekat pipa boy. Kita kasih tahu aja kata laut Ji. Kita tahu sana. Yang kata laut itu kasih tahu dah. Astagfirullah. Krunya nak, krunya. Astagfirullah. Suruh loncat, loncat. Loncat, loncat. Siap.
dia tidak berani loncat, dia mau lewat tali. Mati sudah itu dah. Oh, berarti di sana ditutup. Nah, ditutup ya. Ayo, ayo, ayo. Bantu. Ya Allah. Maju, maju. Maju. Ayo, ada kerunya di atas. Kita muat, kita nggak bisa muat. Loncat kita bagi aja. Ini bapak kena potong. Lompat aja. Suruh loncat, boy. Jap, masih mulia jap. Kayak lompat. Nah, loncat dia lah. Batu. Wait, can you jump only? Kali, jap. Jump only. Jump. Cepet. Ini, ambil ini. Batu. Astagfirullah. Cepat, kita jaga aja kalau ada yang lawan. Kasih maju aku di situ nanti. Cepet nih. Enggak, satu orang aja, boy. Boy aja, boy. Astagfirullah. Astagfirullah. Come. Okay. People coming in. Other people coming in. Stop. You also. You cuma bisa. Come. Ya, sudah jalan sudah. Dari sana dah. Woi, ambilin yang jatuh itu dah. Nah, ini kita ke dalam. Weekly, you speak. Hey. You are Dio. You winning. If you jump only. If you want jump, how many people? All okay. Chip. All okay. Okay. Good. No problem. Okay. Sip, no problem. Already your friend all. Itu yang masih ada di atas, boy. You speak, you jump. Possible jump. Friend. Other side. Let's Captain. Hey. Jump other side. Awas, lam. Sini, lam. Lam, itu satu, lam. Kaptennya, suruh loncat. Astagfirullah. Ya Pak, krunya aku selamatkan semua Pak. Turun. Kaptennya turun. Iya sudah saya selamatkan. Oke. Masih ada kaptennya sendiri. Nah. Ya Allah. Radio. Suruh loncat ya sudah. Bentar Pak, biarin dulu aku lagi Pak. Panas talinya, panas. Jangan ke situ Jijik. Sana dikit lagi. Ke sana dikit lagi. Kapten kayak itu. Ambilin kapten deh. Ji. Ambilin kapten deh. Sana kita lagi. Ambilin kapten. Sana kita. Enggak, sudah ada angkatan laut, boy. Loncat saja, boy. Sana. Suruh loncat lah. Sana di. Pelan. Itu ada polisi sudah yang ambil. Kita dekat aja dia. Habis kapalnya ini. Balik papan ini. Ya Allah. Kapten Chip. Kapten. Kapten. Astaga, sisa satu orang. Kapten. You go down. Tak mau.
Oh, ada kali lagi temannya. Meledak loh, ini panas kabel ini. Ayo sudah yuk. Ayo Ayo sudah kita Ji. kesana aja kan. Baru aja. Oh, di fotonya lagi. Astagfirullah. Pak, kalau nggak panas, arahkan aja semua krunya ke Iya, sudah ke Kampung Baru. Baru aja semua. Kampung Baru, Pak. Ayo, sudah. Sana, sini. Itu loh kapal terbakar lah kapal. Sudah, ayo, sudah tinggal. Astaga. Oke, Ol. Coba deh. Oke, Ol. Oke. Turun kapal, korban. Iya, itu dalamnya itu mah apinya kamu udah lihat kan? Nah, baru datang kapal anu nah. Alah. Pipa Pertamina bocor. Pipa Pertamina bocor meledak. Bukan kapal yang terbakar dari awal mulanya pipa Pertamina. Evakuasi. Oh, kampung baru aja tuh. Ada semua di sini. Ya, kita ke kampung baru aja ya. Yuk. Ini terbakar juga kan di sana, boy? Mana? Banyak itu. Di sini lah titiknya lah. Titik kebakarannya itu lah. Ya, Po.
meledak pipa Pertamina. Iya. Di tengah laut. Mana kita ya? Ini aku naik dulu. Iya, iya. Ntar aku tolong orang dulu. Oke. Siapa? Coba tadi ke sana, Mas. Hah? Di titiknya yang ada buih itu tadi. Kaptennya tadi nggak mau turun. Masa mau foto-foto lagi? Mana ini kah? Itu dah, itu dah. Dia terbakar tangan. Astagfirullah. Ini langsung ke rumah sakit ini. Langsung ke rumah sakit. Langsung rumah sakit itu. Enggak, itu lah pipa yang di situ nah. Yang isi kan? Oh iya, ringnya dari Mir. Iya. Ini kaptennya masa nggak mau turun Mir, setengah matinya. Iya. Oke. Hari belum dia nonton. Saya dari sana man.